Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Tere, mina olen Hinnar Puht. Me räägime täna jälle küsimustest ja vastustest. Ja tänane teema on, kust tulevad haigused. Ja me oleme võtnud siin ette just need tervenemisega seotud teemad nendest küsimuste ja seda on tegelikult ka aegajalt inimesed küsinud, et kus need haigused siis tulevad ja kus need siia maailma üldse on tulnud ja kuidas need on, mis moodi see nüüd asi juhtunud. Nüüd me ei hakka mingit teaduslikku põhjendust selle asjale välja tooma, aga ma tahan just tuua, mida Jumala sõna sellest räägib ja mida meil on vaja sellest teada. Ja lähen kõigepealt Johannes evangeeliumi 14. peatükki ja 9. salmi. Ja siin Jeesus ütleb temale, nii kaua aega olen ma teie juures ja sa ei ole mind tundnud, Filippus, kes mind on näinud, see on näinud isa. Kuidas sa ütled näita meile isa? Kas sa ei usu, et mina olen isas ja isa on minus? Neid sõnu, mida ma räägin, ei räägi ma ise enesest, vaid isa, kes asub minus, teeb oma tegusid. Uskuge mind, et mina olen isas ja isa on minus, aga kui mitte, siis uskuge nende tegude pärast. Nüüd üks asi, mis meil tuleb meelest pidada, kui me tahame teada, missugune on Jumal. Ja kui ma räägin tegelikult sellest just ka, kust tulevad haigused, kas ka haigused võivad äkki Jumala käest tulla, just see on see küsimus, mis vahest sellega koos ka kerkib. Ja kui me vaatame Jeesuse peale, kogu tema maapealset elu, seda, mis meil on kirjeldud, kuidas ta tegutses, mida ta rääkis ja kuidas ta inimesiga terveks tegi, siis me ei näe kunagi teda tegemas inimese haigeks. Me ei näe seda, et ka tema on see, kes põhjustab inimese haigestumise mingil kombel või korraldab seda. Ja nüüd, kui ma lugesin selle kirjaga, siis see kirjakoht ütleb väga selgelt just, et kui me tahame näha, missugune on isa, siis me peame vaatama Jeesuse peale. Et Jeesus peegeldab oma sõnadega, oma eluga isa iseloomu, isa olemust. Sest ta ütleb ka alati, et ma teen seda, mida ma näen isa ees tegemas. Et tema sõnad ja tema ideed ja mõtted väljendasid kogu aeg seda, kes on Jumal isa. Sest me teame, me usume kolm ainu Jumalat. Tähendab seda, et nad on niivõrd ühel meelel, ühte moodi, ühes suunas, ühtede eesmärkidega tegutsemas. Naad on muidugi raske öelda, et tegemist on ühe Jumalaga, kes on kolmes isikus ennast meile esindanud. Aga sellegi poolest me saame aru, et Jeesuse teod näitavad meile täpselt, missugune on Jumal isa. Ja kui me tahame teada, mis selles situatsioonis Jumal isa arvab, mis ta selles situatsioonis tahab, siis me peaksime vaatama seda just, mis Jeesus on tegemas, mida ta on rääkimas. Ma loen kõige algusest kohe, lähme loomingu, algse loomingu juurde ja kui me räägime sellest, kust need haigused siis tulevad, esimese Moosese 1.31 ütleb niimoodi. Ja Jumal vaatas kõike, mis ta oli teinud. Me saame aru, siis siin Jumala looming oli nii-öelda selles mõttes selles situatsioonis valmis saanuks. Ja ütleb, vaata, see oli väga hea. Siis sai õhtu ja sai hommik kuues päev. Me näeme siis, et Jumal on kogu oma loominguga valmis saanud. See on see kuues päev, kuuenda päeva õhtu ja ta annab sellele hinnangu. Ja ta ütleb, et see oli väga hea. Nüüd kui seal oleks olnud see, et nagu ma ei tea, kas Aadam või Eeva oleksid seal puru haiged olnud ja üks oleks, ma ei tea, ühes silmast pime ja teine oleks kurt ja mis iganes suksed probleemid või lonkaks või siis selle kohta ei saaks öelda väga hea. Siis oleks öeldud, et no aga jah, mõned vead olid ikka nagu asja juures ka ja mõned asjad kuidagi väga ei õnnestunud. Me näeme seda, et kui Jumal lõi midagi, siis see oli algselt väga hea. Et Jumala looming oli täiuslik. Ta lõi inimese tervena, tugevana, ilma igasuguste haiguste ja probleemideta. See on see, mida Viibel väga selgelt kirjeldab. Ja järelikult me näeme seda, et haigused ei tulnud Jumala käest. Kui tema lõi inimese, siis tema ei loonud sinna haigusi sellesse loomingusse. Nüüd siin see probleem hakkab hiljem tekkima. Ja kus see probleem siis tegelikult tuleb? Kui me loeme Rooma 5.12, see ütleb selle pärast otsa, kui ühe inimese kaudu pat tuli maailma ja patu läbi surm. Nõnda on ka surm tunginud kõigisse inimestesse, sest nad kõik on patu teinud. Ja me teame, et patu palk on surm. Aga siin toob Rooma kirjas väga hästi välja. Rooma kirjas mul lemmikud, ta räägib sellest kõigest, kuidas inimene patu tegi ja kuidas Jeesus lunastas meid. Aga me vaatame, kust tuli see siis kõik, kui Jumala loomingul oli hea, kõik oli hea.
kust tuli siis paat. Ja kui me vaatame, kui me läheme veel edasi korra, vaatame, lähme tagasi tähendab esimese Moose raamatusse, kus sa just lugesid, et kui Jumal 1.31, kui Jumal vaatas, kõik oli hea, siis tegelikult 26 salm ütleb midagi väga huvitavat. Ta ütleb ja Jumal ütles, tehkem inimene oma näo järgi meie sarnaseks, et nad valitseksid kalad üle meres, lindud üle taeval, loomad üle ja kogu maa üle ja kõigi roomajate üle, kes maa peal roomavad. Mis juhtub, kui Jumal looming, Jumal loob kõike, ühel momentil ütleb, et ma annan selle inimesele. See kõik hea, mis Jumal tegi, ta andis inimesele selle. Amen. Ja nüüd me, kui me oleme juba kaua vaadanud, me oleme pühapäevakoolis on õpetatud seda Aadama Eeva lugu ja kõike, et kui siit nüüd teise peatükki minna edasi lugeda Mooses raamatus, siis ta, kui Jumal ütles, et seal on hea ja kurjatumise puu, just, et see on minu oma, ärge seda puutuge. Ja kõige kurvem oli see, et selle juures oli see, et nad millegi pärast meeldis aega veeta selle puu ümbruses. et oleks võinud targad olla, võib-olla minna kaugele, olla eemale ja seal oli ka see võimalus, kuidas see kiusatus sai tulla, nagu me teame, et ja me teame, et Piibel ütleb, kurat tuli maa kujul ja rääkis Eevaga ja valetas talle, Eeva võttis ja siis võttis ka Aadam ja siis pat tuli ja nad pidid välja minema sellest Eedeni aiast. Ja nüüd, kui me vaatame nüüd seda strateegiliselt, kuidas oli üles ehitatud, Jumal lõi ja oli hea, andis inimesele, inimene andis selle edasi kuradile. Sest kui me läheme Luuka evangeeliumi 4.5.6, siin kurat ütleb väga selle kohe välja, sest kõik teavad see lugu, kui Jeesus on kõrbes, seal paastumas tuleb tagasi, kurat hakkab teda kiusama. Siis kurat viis tema kõrgele ning näitas talle kõiki maailma kuningriigid viivu ajaga. Ja kurat ütles ebale, ma annan sulle meelevalla kõigi nende üle ja nende auhiilguse, sest see on antud minule. Ja mina annan selle, kellele ma iganes taan. Ja siin me näemegi seda kogu seda struktuuri, et kuidas tuli see kurjus halb, oli see, et Jumal tegi oli hea. Andis selle inimesele, inimene siis müüs selle maha kuradile. Tänapäeval, kes see tegelikult selle maailma Jumal, Piibel ütleb ka on kurat. Ja me teame, et kindlasti jookseb ka kirjakoht meil läbi, on see, et Jeesus ütleb ju, et mina olen tulnud, et oleks elu ja kõiki üli rohkesti, aga kurat on tulnud tapma, hävitama, hukkama. Järgelikult see on jälle see koht, et kui võim on selle käes, kes on tapab, hukkab ja hävitab, siis järgelikult see on ka see, mis domineerib seda maailma. Amen. Ja sest et jälle kui lugeda see, et nagu me lugesime head annid, haigus ei ole hea, järgelikult see ei saa Jumalalt tulla, see peab olema kuskilt kuidagi siia sisse imbunud ja see imbud meie siis sellesse maale või see inime ellu läbi patu ja läbi kuradi ja tema on haiguste autor, sest isegi Jakobus 1.16 ju ütleb meile väga hästi, et ärge eksige, ma armsad vennad, kõik hea ann ja kõik täiluske annetus on ülalt, tuleb valgus iselt, kelle juures ole muutustega varjutuste varju. Üks kõik, mis siis toimund on, me näeme, et Jumal on ikkagi jäänud heaks. Amen. Jumal on hea ja kõik head annetused, aga et üldse mõeldagi, et Jumal annab haiguse midagi, siis tuleb istuda maha ja mõelda, kas haiguses on midagi head. Ja kui mina pole veel leidnud oma elu jooksul haiguses midagi head, ja ma teen kõik, iga inimene, keda ma tunnen, teevad kõik selle nimel, et üks kõik, mis viisid sellest vabaks saada, siis järelikult see ei saa olla Jumalalt tulnud. See peab olema meie vaenlased, meie kuradilt, kes on hävitaja. Ja kuidas see saigi alguse, päris alguses, kui see müüdi anti üle kuradile kõik see kupatus. Ja kurat on selle autori alustala. Et me just räägimegi seda, et teema on ju täna, et kust tulevad haigused. Et see on, et me leiame, me oleme nüüd näinud, et Jumal on teinud hea ja Jumala looming on hea, anti see inimesele üle, inimene kahjuks sai petetud või Eeva sai petetud, Aadam läks sellega kaasa ja selle läbi tungis pat maailma, anti meelevalt üle kuradile või see õigus siis malitseda ja me teame, kui Jeesus ütles, et hävita ei tule muubrak tapma, hävita, mina olen tulnud teileks elu ja me näeme, et see haigus tuleb kuradilt. Amen. Nüüd üks väga selge lakooniline kirjakoht on Apostlite 10.38 ja siin kirjeldatakse tegelikult väga lühivalt ja kokkuvõtvalt Jeesuse teenistust. Ja see ütleb niimoodi, kuidas Jumal Jeesuse Natsaretist oli võidnud püha vaimu ja väega ja kuidas tema käis mööda maad ja tegi head ning parandas kõiki,
kelle üle kurat oli saanud võimuse, sest Jumal oli temaga. Amen. Vaata vahel inimesed isegi süüdistavad kristlased, et nad on kuidagi nagu liiga mustvalged. Mm-hmm. Aga tegelikult piibel oma printsiipides ongi väga selge ja konkreetne. Amen. Et siin kirjakohas on väga selgelt öeldud, et Jeesus ja Jumal ja ka püha vaim tegelikult me näeme, siin ka mainitud, olid ühel poolel. Yeah. Ja Jeesus, ehk siis selles mõttes ka tema kaudu Jumal, tegi head ja parandas kõiki. Yeah. Nüüd me näeme, teisel poole peal on kurat, haigused ja ütleme kõik võimalikud probleemid. Ja me näeme, nad vastanduvad oma vahel väga konkreetselt. Amen. Ja me näemegi siin väga selgelt, ta ütleb see, et kurat oli nende inimeste üle saanud võimuse, kes olid haiged. Mm. Nüüd igaks juhuks ma ütlen see ühe detaili, et see ei tähenda seda, et inimene, kes on haiged, kohe temas on kuri vaim ülegi sarnast. Mm-hmm. Aga me saame aru, et see haigus, mis on kuratliku päritoluga, see on saanud tema üle võimuse. See on mingil kombel teda siis takistamas, kinni hoimas, teda piiramas. Ja ta ei saa seda teha, mis moodi, mida ta iganes tahaks teha. Ta ei saa normaalselt elada tegelikult. Aga me näemegi seda, et Jeesus käis mööda maale, tegi head ja parandas kõiki, kelle kurat on saanud võimuse. Ja see on Jumala igatsus ja Jumala tahe kõiki terveks teha ja me läheme siit väga selgelt jällegi haiguste päritolu. Amen. See ei ole Jeesuse käest, see ei ole Jumala käest tulnud, kurat on selle asja taga. Absoluutselt. Nii, siis ma loen esimese Johannese kirja 3. peatükist ja 8. salmist. See ütleb, kes pattu teeb, see on kuradist, sest kurat teeb pattu algusest saadik. Selleks on Jumala poeg ilmunud, et ta tühistaks kuradi teod. Mõned tõlkid ütlevad ka, et ta hävitaks kuradi teod. Nüüd me näeme siin, et Jeesus oli jällegi vastandatud kuradi tegudele. Ja me saame aru tegelikult juba eelmisest kirjakohast väga selgelt, et kurat oli see, kes oli ka põhjustamas inimeste haigestumist. Ja kui Jeesus oli hävitamas kuradi tegusid, siis ta tegi seda just selle käbi, et ta tegi inimesi terveks. Ja ta tegi seda ka just ka rääkides Jumala sõna. See on ka üks asi, mis on väga oluline selleks, et inimesed võiksid abi saada ja terveks saada, on see, et nad kuulevad Jumala sõna, nad saavad sellest osa ja see annab neile võimaluse uskuda seda, et Jumal tahab ka neid terveks teha. Amen. Ja siin, kui me läheme vaatame Luuka evangeeliumi 13:10-17, siin kui Jeesus tervendab ühe inimese ja ta toob väga konkreetselt välja, kust on see siis haigus või see tulnud. Me loeme Luuka 13:10-17 siis. Ja ta oli õpetamas ühes koguduse kojas hingamispäeval. Ja vaata, seal oli naine, kellel oli olnud haiguse vaim 12 aastat. Naine oli küürus ega saanud ennast sugugi sirgeks ajada. Teda nähes kutsus Jeesus ta enese juurde ja ütles talle, naine, sa oled lahti oma vaevast. Ja ta pani oma käed tema peale ja kohajas naine enese sirgu ja andis Jumala lau. Aga koguduse koja üle, kes pahandus sellest, et Jeesus tegi terveks hingamispäeval, hakkas rääkima ning ütles rahvale, 6 päeva on, mil tööd tehakse, tulge ometi 4 päevil. Ja laske endid ravida, aga mitte hingamispäeval. Aga Issand vastas temale ning ütles, te silmakirjatsejad, eks iga üks teie seast päästa oma härja või eesli sõime küljest hingamispäeval ja vii teda jooma. Kas siis teda, kes on Abrahami tütar, kes saatan vaata 12 aastat on sidunud, ei pidanud päästetama sellest köidikust hingamispäeval. Kui ta seda ütles, häbenesid kõik ja vastased ja kogu rahvas rõõmustus kõigist aulisest tegudest, mida tema tegi. Siin Jeesus nüüd läheb hingamispäeval kogudus kotta. Me teame, et seal on see suur püha, on see hingamispäeval keegi tööd ei või teha. Ja ta hakkab terveks tegema ja ta adresseerib siis seda naist ja hakkab palvetama. Inimesel muidugi ei meeldi, aga ta ütleb väga konkreetselt, et kes oli sidunud seda naist 12 aastat. Mm-hmm. Ta ütleb, et see oli mingi Jumala plaan või keegi ütles, et kurat, saatan on see, kes sidunud. Ja, ta ütleb, toob väga huvitavalt välja, kas tal pole siis õigust vabaks saada. Mm-hmm. See on see tihtipeale inimesed üritavad teha mingid, et ma olen kuulnud, kus õpetad natuke veel ja proovi veel ja Jumal õpetab midagi. Siin Jeesus ütleb, kas tal pole õigust vabaks saada. Mm-hmm. See on ja kuna meil on õigus kuradi paelust vabaks saada, kohe momentaalselt ei ole aeg, ei ole seda momenti, et kule tootame veel 10 päevat, kule täna pole soodus aeg. Ei, kuradi paelust Jumal tahab, et me saaksime
momentaalselt ja koheselt ükskõik mis situatsioonis olukorras vabaks. Amen. Ja siin ta ütleb, et kas tal pole siis õigus saada. No, me küll räägime seda, et kust haigused tulevad ja järjekordselt me näeme, me oleme juba nii palju näinud, et kust on haigus tulnud inimkonnale, see on läbi kurad ja kurat on see, kes seob inimesi. Aga Jumal ütleb, et aga mina tahan, et tuleks seda vabaks sellest. Ja isegi hingamispäeval ta läheb koguse kotta ja seal inimesed ütlevad, et ta tulge tehke. Siis Jeesus ütleb, et kuule, ta on Abrahami tütar. Mm-hmm. Ta on Jumala laps. Kas talle siis ei ole õigus saada vabaks kuradi paeltest? Ja see on see, mida Jumal ütleb, et ta tahab, et iga Jumala laps oleks vaba igal selles samal momentil kuradi paeltest. Sest kuradi paeltest ei ole tore olla, sest me teame, et haigus pole tore. Mm-hmm. Seal ei ole mitte mingit naudingut, seal ei ole mitte mingit rõõmu, seal ei ole mitte midagi toredust, sest see hävitab. Amen. Amen. Ja haigus absoluutselt hävitab. Ja mis on kõige mõnusam Jumala puhul on see, et kui me vaatame vanas testamendis ja ma tean, et väga paljud on tuntud viies Mooses 28 peatükki esimese poolega, mm-hmm. räägib siis sõnakuulelikuse õnnistusest. Aga teine pool räägib siis sõnakuulmatuse needusest. Mm-hmm. Ja seal ta tuleb välja ja kus ta loetab üles, et needus, haigus on halb. Ja mulle meeldib meie Jumala puhul, tema headuse puhul. Ja miks mulle on ka väga paljudele nagu õpetanud ja juhatanud, et püsida võimalikult palju uues testamendis eriti kirjades. Amen. Sest see on ilmutus tänapäeva koguduse jaoks. Sest isegi evangeeliumid on toredad ja head, aga me peame aru saama, Jeesus pole veel surnud meie patudest, ta pole veel kannud meie haigused, ta ei ole midagi, ei ole teinud. Ja kui me ei läheks kirjadesse, tegelikult me ei teakski, mis Jeesus tegi meie eest. Amen. Sest et kuidas me teaksime, kui Johannes ja Peetrus ei teadnud. Kui sa lood Johannes evangeeliumis, kui nad jooksid hauale, läksid sisse, siis seal ütleb, ja nad ei teadnud veel, miks Jeesus pidi surema. Mm-hmm. Alles kirjades ilmutatakse meile see kõik. Ja täpselt sama nüüd, et Galaatia 3.13 ütleb väga hästi meile. Ta ütleb, et Kristus on meid lahti ostnud käsu needusest, kui ta sai needuseks meie eest. Milline imeline Jumal meil on? Amen. See on see, et käsu needus oli haigus. Kui inimesed tahavad teada, mis see oli, siis tuleb lugeda teise viiesde Moosese 28 teine pool, kui ta räägib, mis oli käsu needuse tulemus, oli haigus. Et kui teete, meie Jumal on nii hea, et ja ta tahab, et me ei läheks mitte mingil viisil läbi üheskest haigusest. Amen. Ta ütles, et siin ta ütleb, et Kristus on meid lahti ostnud käsu needusest. See, milline privileeg, et midagi on, keegi on hinna makstud meie eest. Amen. Et me leidsime, et kurati käest tuleb häving, kurati käest tuleb, tema on hävitaja, tema on see, kes toob haiguseid. Ja Jeesus oli see, kes tegelikult meid vabastas uuesti. Me alguses me vaatasime, kuidas inimene langes pattu oli läbi Aadama, kuidas kurat sai meelevalla. Ja nüüd me jõuame uude kohta tegelikult, kus Jeesus maksis hinna meie haiguste eest. Ta võttis selle, ta Jumala eesmärk oli taastada tagasi see originaalne, et inimene võiks tervises käia. Ja siin ta ütleb, et Kristus on meid lahti ostnud käsu needus, kui ta sai needus meest, sest on kirjutud needud on iga üks, kes puu küljes ripub. Miks? Et Abrahami õnnistus saaks paganel osaks Jeesuses Kristus ja me usu kaudu saaksime vaimu tõotuse. Ja siin eelmine, kus me just lugesime Luuka evangeelium, ta ütles, kas seda Abrahami tütart? Keda kurat ei peaks vabastama. See ongi see, et üks Abrahami õnnistusi on terviseid. Amen. On see korda minekuid. Et ja Jeesus taastas selle meile tagasi. Galaatia 3.9.29 ütleb, aga kui te olete Kristus omad, siis te olete Abrahami sugu, pärijad, tõotusjärgi. Ja see ongi, siin on see dilemma, paljud küsivad, aga kas see kuulub mulle? Täpselt see kirjakoht ütles, et see kuulub sulle. Kui juhul, kui sa oled Kristus oma, sa oled saanud päästetud, sa oled võtud Jeesus vastu elu isandaks, see tegi sind automaatseks kelleks. Abrahami soo või Abrahami pärijaks. Ja üks selle tingimus, et mis seal on või see mida saab pärada, mida me pärime, on tervis. Amen. Et Jeesus on, me näeme, et Jumala algne tegu oli hea, kurat üritas seda hävitada, ta üritas tuua haigusi ja ta siia maani hävitab seda maailma tegelikult. Aga Jumal oli vaheplaan, oli läbi Jeesus Kristus tuua tagasi tervis, tuua tagasi õnnistus, tuua tagasi see vabastus inimestele. Et hävitada kuradi tegusid. See oli see, mida Jumal tahab meile, et mitte, et me käiksime, oleks seotud kuradist ja tema haigustega, või et meil oleks vabadus sellest. Ja me peame valvama ka seda ühte asja, et
me ei lase kedagi. Siin sama selles Luuka evangeeliumis on see, kus need preestrid või need, kes omast arust olid väga vaimulikud, hakkas ütlema, et kuule, täna ei ole tervenemise päev. Täna ei ole vaja terveks saada sul. Et tulge teine kord tagasi. Jumal väga konkreetselt neile, et olge tasa. Mm-hmm. Tal on õigus terveks saada praegu. Et see on ka see, et me peame valvama, keda me kuulame või mida räägitakse. Et kui keegi ütleb, et kuule, täna me ei taha, et sa oled kuradi paelust vabaks, oot, see on vale. Mm-hmm. Jumal tahab, et sa oled täna vaba. Jumal tahab, et sa oleks täna terve. Sest kurat ei ole muu pärast, kui tappa hävita hukka. Mina olen siin, et sul oleks elu ja kõik üli rohkesti. Ja Jeesus sai väga karmiks. Mm-hmm. Lõpuks tegelikult, kus juures on huvitav see, et ja kui ta seda ütles, häpenesid kõik ja vastased ja kogu rahvast rõõmustus kõigist aulisest tegudest, mida tema tegi. Jälle me näeme, et tervis tõi rõõmu. Amen. Nendest aulisest tegudest kuradi paltest vabanemine toodab rõõmu meile. Amen. Amen. Tänu Jumalale. Loen Johannes evangeeliumi 10. peatükist ja 10. salmist. See on üks kirjakoht, mida sa siin juba korra tsiteerisid tegelikult. Mm-hmm. Ja ta ütleb, varas, Jeesus on rääkimas siis, mm-hmm. ei tule muu pärast kui varastama ja tapma ning hukkama. Mõned tõlkid räägivad, kasutavad siin sõna ka hävitama. Yeah. Ja ütleb, ja mina olen tulnud, et neil oleks elu ja kõike üli rohkesti. Mm-hmm. Nüüd Jeesus jällegi vastandab ise ennast kellegile, keda nimetab vargaks. Ja selleks ei pea tegelikult olema spetsialist, see võime aru saada, et jutt on kuradist tegelikult. Absoluutselt. Nüüd see on väga lihtne, nagu öeldakse, diagnoosida, mis on nagu kuratliku päritoluga. Kui miski sinult midagi varastab või miski tapab või mõnes mõttes ka nagu surmab mm-hmm. või midagi, mis on hukkav või hävitav, siis see ei ole jumaliku päritoluga. Tähendab seda, et kui on haigused tulnud inimesele, siis need mingil mombel, mida nad varastavad tema vabadust, nad varastavad tema tervist, nad varastavad tema võimekust isegi teha Jumala tahet. Mõned inimesed ei saa lihtsalt Jumala tahet teha, sest nad lihtsalt on nii haiged ja nad ei ole suutlikse tegema. Ja see võib ka tappa, selles mõttes inimene võib lihtsalt surra varem, kui ta peab surema. Ja see ka jällegi ei ole Jumala plaan. Või see toovad lihtsalt hävingut inimese või ka inimeste sekka. Mm-hmm. See jällegi ei ole Jumala plaan ja selle taga on varas ja Jeesus vastandab ennast vargale. Ja kui ta vastandab ennast vargale, siis ta vastandab ka Jumalat vargale. Me peame aru saama sellest, et vajast inimesed nagu eraldavad ikka selle Jumala isa ja Jeesus oma vahel. Mm-hmm. Aga tegelikult, kui tema ütleb seda, et tema ei ole varas ja tema ei varasta, tema ei tapa, tema ei hävita, mm-hmm. siis Jumala isa ka ei tee seda. Amen. Ja see on üks selline väga selge pilt selle koha peal. Mul tuleb meelde üks lugu, mida rääkis üks jutlust. Ta läks ükskord ühele inimesele haiglasse külla ja see inimene ei soovi siis seda ka, et paluda tema tervenemise pärast. Ja siis seal oli selle omavahelise jutu keskel selgus, et see inimesel oli üks väga veider arusaam, mida ma kahjuks olen kuulunud nii ühel kui teisel. Ja tema arvas seda, et ütles, et aga Jumal tahab mulle ikkagi selle haiguse kaudu kannatlikkust õpetada. Et ma veel pean ikkagi olema veel haige ja ikka, et ma kasvan kannatlikkuses ja iga meelsuses selle tõttu, et ma olen haige ja see on ikkagi Jumala eriline plaan minu jaoks. Ja siis see jutlustaja mõtles kohe, okei, kui sa usud, et Jumala tahe on, et sa oleksid haige ja nii lõpiksid veel kannatlikkus, siis kuidas sina julged sekkuda Jumala plaanise? Ja siis võttis ühe koti ja tõmbas kõik tema rohud ja ravimid sealt selle kapi pealt, kus tal kapi peal koos. Ja kott ütles, et need tuleb minema visata, siin pole midagi, sest et sa ei saa Jumala tahtesse sekkuda. Ja kui ta tahab sulle kannatlikkust õpetada, siis tuleb kannatlikkust korralikult õpetada. Miks sa sekkud sellesse? See näitab seda, kuivõrd nagu inimesed vahest on oma ideedega üksteisega vastuolus. Nad loomulike vahenditega sõidivad selle haiguse vastu nii palju kui võimalik, mis iganes kasutavad arsti abi, kasutavad ravimeid ja mitte öeldes, et see vale oleks teha. Aga siis, kui me räägime sellest, et kas Jumal võiks siin terveks teha, siis nad hakkavad mingisugust imeliku juttu rääkima, et Jumal tahaks nagu kannatlikkust meile õpetada. Nüüd Piibler räägib sellest, et Jumal tahab, et me võiksime olla kannatlikud kindlasti. Aga ta kasutab selle õpetamiseks meile Jumala sõna ja teine on ka püha vaimun, kes on meile tegutsemas ja õpetamas juhtimas meid selles, et me võiksime kasvada kannatlikkuses. Aga ta ei tee seda haiguste kaudu. Jumal ei ole see, kes tahab meile midagi kuratlikku pakkuda ja kuratiga just kui koostööd teha, et meile kannatlikkust õpetada selle kaudu. Ja ma loen nüüd Jesaja 53. peatükist ja 3. salmist, mis on tegelikult hea kokkuvõttev kirjakohts kogu selle teema kohta.
Ja siin ta räägib tegelikult Jeesusest, kui me loeme seda, siis me teame seda tolle ajal ja saja sai seda nagu profetlikult ette rääkida sellest, mis hakkab sündima. Ja ta räägib, niimoodi öeldes, ta oli põlatud ja inimestest hüljatud, valude mees ja haigustega tuttav, niisugune, kelle pealt silm nägu ära pööratakse. Ta oli põlatud ja me ei hoolinud temast. Tõepoolest võttis ta enese peale meie haigused ja kandis meie valusid. Meiega pidasime teda vigaseks, jumalast pekstuks ja vaevatuks. Ent teda haavati meie üleastumiste pärast, löödi meie süütegude tõttu. Karistus oli tema peale, et meil oleks rahu ja tema vermet läbi on meile tervis tulnud. Me kõik eksisime nagu lambad, iga üks meist pöördus oma teed, aga Jehova laskis meie kõigi süüteod tulla tema peale. Et siin tegelikult hakkab just väga selgelt ka konkreetselt see välja paistma, just et need haigused ja patud on oma vahel seotud. Ja meie patud läksid Jeesuse peale ja ka meie haigused läksid Jeesuse peale. Ja me ei saagi tegelikult neid üksteisest eristada ja see on ka see, millest me alustasime just ka, et patu tõttu said tulla haigused ka siia maailma. Ja kui me kõrvaldame patu, siis ei ole ka õigus haigustel enam meie elus olla. Ja samamoodi Jeesus kandis meie haigused ja kandis ka meie patud. Nüüd paljud inimesed usuvad seda, et Jumal tahab kõik inimesi päästa. Tahab kõik inimesed võiksid saada päästetud või leida Jeesuse. Ja kui sa pöördud ühe kristlase poole, kes ikkagi usub uust sündi, siis see on nagu iseenesest mõistetav. Noh, kunagi ei palu, et noh, et Jumal, kuule, kas sa tahaksid, et see inimene saaks ikka päästetud, et kas me nüüd palume tema selle patuse palve või tea, äkki sa ei tahagi, et tema saaks päästetud. Ja. Mitte keegi kunagi ei palu sellist palvet. No, nad on alati veendunud selles, et Jumal tahab selle inimese päästa, et ta võiks oma patud andeks saada. Aga nüüd, kui me palume inimeste tervenemise pärast, siis vahest inimesed ütlevad, et noh, ei tea, kas Jumal ikka tahab teda päris terveks alati teha. Me peame just küsima, et kas või siis mõjast mõne paluvadki, et, no, et Jumal, kui sinu tahtmine on, et sündiga sinu tahtmine siis selles olukorras, et sa saaks, et inimene kas siis saaks terveks või ja mina lisaksin sinna sulgudesse juurde või siis lihtsalt sureks ära või. Nüüd, see võib olla nahaalselt öeldud, aga vahest me peame raputama inimesi, et nad pakaks mõtlema selle üle, et Jumal ei ole see, kes tahab, et me peaksime noorelt surema ja haigustesse surema. Vaid kui ta pani need haigused Jeesuse peale, siis ta tahab, et me võiksime ka olla terved. See on tema igatsus ja ta ütleb, ja see, mulle meeldib ka see ajavorm, kuidas sa seda hästi räägib, ütleb, tõepoolest võttis enese peale meie haigused ja kandis meie valusid. Tänasel päeval me võime ka kasutada seda sama ajavormi, et see on just toimunud. See on toimunud kunagi. Jeesus on võtnud meie haigused ja meie tõved ja ta on need pannud enese peale, mitte pannud, vaid võtnud enese peale need. Ja sellepärast, et me võiksime olla terved. Halleluja. Et see ei ole Jumala tahe, et me peaksime haiged olema. See ei ole Jumala soov meie jaoks ja ükski kristlane ei peaks olema haige. Aga me hakkame siit sellest nagu selles mõttes selgimalt aru saama. Me peame enda jaoks väga selgelt pildi paika panema. Haigused ja patt on ühel pool. Ja Jeesus, Jumal, püha vaim on teisel pool. Absoluut. Ja ka siis haiguste patuga koos on ka kurat tegelikult. Yeah. Ja samamoodi nagu me ei salli patu oma elus. Meil on nõus, et pat peaks valitsema meie elus ja me lihtsalt ei ütle, et mis me saame teha sellega. Me peaksime suhtuma ka haigustesse samamoodi. Ma ei ole nõus sellega, et haigus valitseb minu elus. Amen. Sest see on kuratlik oma olemuselt. Ja kui me kedagi peaksime vihkama, inimesi me kindlasti ei peaks vihkama, see on selge, et Biiblis õpetab seda. Aga me võime vihata kuradit ja me võime vihata ka haigusi. Amen. Selles mõttes, et me ei salli neid, me ei ole nõus, et need peaksid olema meie elus. Me ei aksepteeri seda, et see on normaalne osa meie elust, sest see ei ole midagi sellist, mis kuulub meile. Jumal tahab, et me võiksime olla terved ja see on midagi sellist, mis kuulub igale kristlasele. Nii et iga üks, kes on seda vaatamas, sa võid julgelt meeles pidada, Jumal tahab, et sa võiksid olla terve ja Jumal ei taha, et haigused, mis on kuratliku päritoluga, peaksid olema sinu elus. Amen.